Тӗрлӗ халӑх пултаруллӑ композиторӗсен классика юррисем Чӑваш Енре янрарӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкарта Атӑлҫи тата Урал тӑрӑхӗсенчи композиторсен 30-мӗш фестивалӗ иртрӗ. Сцена ҫинче Раҫҫей халӑх артисчӗ Марис Яклашкин ертсе пыракан Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли. Вӗсем вылякан юрӑ-кӗвӗ залра ларакан кашни ҫын чӗрине тыткӑнларӗ. Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищи хальхинче те юрӑ-кӗвӗ итлеме кӑмӑллакансене пухрӗ. Вӗсем Атӑлҫи тата Урал тӑрӑхӗсенчи композиторсен пултарулӑхӗпе паллашаҫҫӗ. Тӗрлӗ ӳсӗмри сцена ӑстисен уҫӑ та илемлӗ сассисемпе киленеҫҫӗ. Пушкӑрт, Тутар, Чӑваш, Мордва, Мари, Удмурт республикисенчи пултаруллӑ композиторсен фестивалӗ кашни ҫулах тӗрлӗ регионта иртет. Кӑҫал унӑн 30-мӗш ҫавра ҫулӗ. Хальхинче ӑна Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленсе кайнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Эп шутлап, ҫавӑн пек пӗр-пӗринпе тӗл пулни вӑл питӗ кирлӗ тесе, мӗншӗн эпир тесен кашни ҫулах кашни республикӑн профессиллӗ музыки мӗнле аталанса пынине кураппӑр, итлеме пултаратпӑр, вӗсенчен вӗренме пултаратпӑр, мӗн лайӑххи, мӗн начарри, вот ҫавӑнпа питӗ усӑллӑ тесе шутлап. Фестиваль куракансене хор, симфони, камера юррисен концерчӗсемпе паллаштарчӗ. Кашни ушкӑн пултарулӑхӗ хӑйне евӗрлӗ пуян. Фестивальте ҫавӑн пекех тӗрлӗ халӑх ӑстисем хӑйсен пуян культура юрри-кӗввипе те паллаштарма пултарчӗҫ. Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе, унӑн культурипе Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗн Александр Осиповӑн «Пушкӑрт чӑвашӗсен туйӗ» юрӑ паллаштарчӗ. Пушкӑрт чӑвашӗсен туйӗ ятлӑ. Пушкӑрт чӑвашӗсен туйӗ. Унта ӗнтӗ пушкӑрт чӑвашӗсен кӗввисем те пулаҫҫӗ, хамӑн кӗвӗсем те хӑйне евӗрлӗ ҫавӑн пек сюита ӗнтӗ. Вӑл темиҫе пайран тӑрать. Унта ташши те пур, туй юрри те пур, хӗр ҫум юрри те пур, хӗр йӗрри те пур. Мӗншӗн тесен хӗр йӗрри, шел пулин те, халь сайра янрать ӑна ҫынсем манӑҫа кӑлартӑмӑр ӗнтӗ. Атӑлҫи тата Урал тӑрӑхӗсенчи композиторсен фестивалӗ халӑха юрӑ-кӗвӗ тӗнчине илсе ҫитернипе пӗрле вӗсен чун-кӑмӑлне ырӑ туйӑмсемпе пуянлатрӗ. Ахальтен мар юрӑ-кӗвӗ янӑрасан халӑх пурӑнать теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Шоклев.